Mai cham, kisa lama se mai cham ya. Hwnkhe nwng tabuk nini bwrwi no pokna rok da muchung sa nini life o? Ya pura ani bwrwi no ang pokmaya, sejak na ang bwkha tongnai. Tabuk romdi bojo nini phailai hwnkhe nwng tamo khainai sa? Tamo khai tongsa sa, hai ma tongnai ta ang. Ang tei bwrwi rok bai kok se ang pura bo phaikhe sanai, bo phaikhe ang kebe saya. Chwng je borokno bwkha riwi hamjago, a borokno chwng jibono maya, chwng jate bono he kwmajakna kirijago tei a borokno chini ganani kwmai tongo. Tamni hinba tabukni o dino kubui hamjakma hinmani rok kebono se bisas khainani kok kwrwi kha. Tamni hinba first puila hwnkhe jotono kok kwtwi kwtwi sao tei yang paithak wngkha khe hamjakma bwrwi nono dusi rwinai tei yakarwi kwlang thangma rokbo chwng nugo. Chwng o jaga tini tamni kokno sana nai hin tongba chwngno khoroksa takhuk khe keba kabwini akui bo belai kheno tei bini bwkha bisingni kok chwng bai share khaikha tei bini mung khe Rakesh Debbarma hwnkhe o story no norok logi rwui nai tongdi puila ni thaka tei paithak jora tei chwng bai baksa. Ok, phaidi khe chini tinini main video. First tei puila chwngno o story khainani mung khe Rakesh Debbarma tei bini para hwnkhe Ambasa. Bo bini bwrwi bai bahai khe hamjakha tei bahai khe malaikha, aborok chwng tini norokno joto sai khwna rwnai. Norok puila ni thaka tei paithak jora tei siming norok o video no nai tongdi. First puila Rakesh Debbarma o bwrwi no message khaikha Facebook o hai khe ba photo nugwi. Aboni yagulo hwnkhe no a bwrwi bai o Rakesh Debbarma twrwk twrwk aste aste hai khe ba Facebook tei text khailaimang khailaimang dol wngkha. Dol wngmani yagulo hwnkhe kheno borok number nalaikha, number nalaimani yagulo hwnkhe kheno borok text khailaikha WhatsApp twi. Aboni pore hwnkhe kheno borok kwnwi hai khe ba aste aste tei bwkha manjagwi tei hamjagwi thalaikha tei borokni hamjakma 3 bosor running choli tongkha borokni o relationship, borok kuno kok banglaiya kwrwi. Aboni yagulo hwnkhe kheno aphuru bwrwi sakha salsa hai khe ba chwng kodin le omo hai khe kok sai tongna ba, nwng bo ano bwkha rwui hamjago, ang bo nono bwkha rwui hamjago hwnwi chwlano sakha o bwrwi. Phaidi chwng kwnwi permanent khaina lai sini tei jani jani nokni borokno saui nai chwng kwnwi thwiyasakni bagwi tongwi thalai tei chwng tabuksak jora twi khe hai khe ba permanent khaina lai sini tamo hini hwnwi nai bwrwi chwlano sakha. Aboni yagulo chwla to sakha belai no tei chamani kok hwnwi nai chwla bo borokni nok nukhungni borok rok bai tei kok rok salai painai. Borokni nok nukhungni borok accept khaikha chwlani tei bwrwini nok nukhungni borok bo chwlano chajagwi accept khaikha. Aboni yagulo hwnkhe no borok kwnwi hai khe ba aste aste kok sama samang hai khe ba salsa belai kheno tei o bwrwi aste aste hai khe ba chwlani kok naliya. Aboni yagulo hwnkhe kheno o bwrwini bini mare bai chwlano risi twima rokbo nukha. O bwrwi jekunu jaga hai khe ba phatar haste ongkhorna phano o chwlano mane khe kunu phano saya kwrwini permission sarano haino ongkhorkha tai eko. Yang o chwlano hwnkhe khe kunu superstar hindi program hindi kunu dol bai phano tei tonrwliya, dol bai phano kok sarliya tei direct saichung khai toni tonikha o bwrwi. Yang chwla bo bwrwino belai kheno tei bwkha rwui hamjakmani bagwi bwrwini kokno nai tongkha, tangwi hwnmale logi song hwnwi uansugwi abo wngkha kubui hamjakmani bagwi bwrwini kok nai tongkha yang Rakesh Debbarma chwla bo. Aboni koyek din ni pore hwnkhe kheno tei yang o hai khe ba bwrwi bai chwla kisa misa hamjakma rokni twino kisa misa tei risi twi kok banglaikha. Aboni yagulo hwnkhe kheno o bwrwi kunu phano kok swngya kwrwini direct number block khainai delete khai rwkha o chwlani. Aboni pore hwnkhe kheno o chwla belai kheno tei uanajagwi tei ani bwrwi ba tamo khe tei kisa ualaima bai ba bahai khe ani number block khainai tei delete khai rwkha hwnwi nai chwla salbrum salbrum tei uanajagwi o bwrwino call tei message khaiwi tei maya tei bini dol rokni phone rok bo belai kheno tei call tei message khaikha, belai kheno tei try khaikha, bwrwini thani kunu phano reply maliya. Tarpore hwnkhe kheno o chwla no o bwrwini bini mare call tei message khaikha tei nwng tangwi ani dol bai tamo wngwi ualai laikha sir hwnwi bo belai kheno tei jolijagwi tongo rok hwnwi sao. Jodi se o jaga o chwlani uansukmung khe khe, jodi se bo ano kubui hamjakmung tongkha khe, tak phano nwng ani life o kiphilwi phaidi tei ani number rok bo block khulugwi rwdi hwnwi sakha o chwla. Tei kaisa kok bo sakha o chwla chwngno hai khe ba o bwrwi bini thani kwbangma no tei rang chakha hwnwi bo chwng sai mankha tei o bwrwino bo MB nangkhe MB rohoro, rang nangkhe rang rohoro hwnwi bo o chwla ni khuktwi bo chwng samani khwnakha tei o bwrwini para hwnkha khe Bisramganj side o hwnwi bo chwng sai mankha. Chwng o jaga o bwrwini mung bo aswk chwng kaham khe sana thangliya, tamni hinba o chwla bwrwini mung ta sadi hwnwi sao hwnkhe bo chwng bo o jaga o bwrwini mung saliya ta. Hwnkhe tabuk o chwla o bwrwini bagwi belai kheno tei chai nwngwi maya wngwi tongkha, aboni yagulo tabuk o chwla o bwrwino belai kheno tei koi tongkha, nwng tei waisa ani life o kiphilwi phaiphidi hwnwi nai. Hwnkhe norok le tamo uansuk, o bwrwi bini life o twda kiphilo kiphilya, abo chwng taswk confirm khe saui maya. Jodi se o bwrwi chini video nai tongkha khe, nwng bini life o kiphilwi thani bo belai kheno tei nono bwkha rwui hamjago. Ang o bwrwino bo o kok kaisa sana muchungo, nwng jodi se First ni puila nwng bono time pass ni bagwi hamjak wngkha khe, nwng tangwi first o bono bwkha rwui tei hamjakba nwng tangwi bini ma baba songno sadi permanent khaidi hinwi saba thik diba? Tamo borok hwnkha khe tamo kaisa thwngjaknai manwi ya, abo norokno bujina sidi. Salsa nini kwpalo bo kwlainai, jotoni kwpalo no kwlainai tei chwng kha baksa logi kha baksa makha khe chwng a borokno no tei chongwi nadi direct bo life ni bagwi thangnai, ang bo bai tei thwiyasakni bagwi tongnai hinwi nai. Buko tabukni dino le omo hai kubui hamjakma rok chwng tubu nukliya. Aboni bisingni norok o Rakesh Debbarma ni kubui hamjakma kothoma rok tei Rakesh Debbarma ni khuktwi norok jodi se khwnana muchung kha khe khwna naidi o video ni recording kisasa. Jodi se norok o video no chajak tong khe like tei share khaidi. Hambai, next video malai lainai norok. Nini bwrwi bai hamjakmani bwswk wngkha mo, bwswk years? 3 bosor. 3 bosor kakha na? Nini bwrwi ni para hwnkhe? Ani bwrwi ni para hwnkhe yang ta he Moharam de, Moharam digi. Oh, Bisu Mundro. Oh. Ko de, it bata kwrwi da. Nini para hwnkhe? Ani para hwnkhe Ambasa. Oh, hwnkhe nwng nini bwrwi bai waisa phano twra malai laikha sa, norok je relationship tongmani? Relationship tongmani, mane thanai tongo do, mane taklai thanai tongo, malainai hinwi khatwi tongma ta. Oh. Khe video call khai bo nailaijak do, hinkhe ang thang hinwi nai tongo, hinkhe ba nogo mane samung paiya, hinkhe samung rok paiya, rubber rok rai tongo. Tei ang mane ang samung paiya wng tongo ta, thang hinmani soimaya wng tongo hinkhe ba. Hinkhe nwng bai kok samani le nini nokni borok rok saida man? Joto sai manjak, borok nokni borok bo all sai manjak, borok nokni borok. Hinkhe norok agi rogo ba kuno walai suklai rok da wngkha, mane agi rogo kuno kok rok da banglaikha tei aboni yagulo o bwrwi ni chwla rok tongo hinwi nwng saida man agi rok theka? He, mane agi do, mane bo kok sago do. Agi kok samani tiri kha, ang bai kok saphuru khe ke bai kok saya do, ang bai ke mane je chwla rok bai kok saya bo hinkhe. Ni ano sago bo, mane sok somoi no line bo tongo, mane sapung hopung, mane cha thani phano, mane twi kuthani phano, ber thani phano line tono. Oh. School tham phano line tono, o je do, o Prem Nagar side man dara. Ha? Mane Prem Nagar school side man. O jaga pori o bwrwi khe ta, ani bwrwi ta, o jaga pori o. Hinkhe o jaga pori ta bo, hinkhe ano phaidi hinwi sao, hinkhe ang do mane thana somoi kwrwi bwle nogo samung tongo hai diba? Hinkhe ang thana hin tongo, mane nogo rogo mane kam paikha hin thana tongo ta, hinkhe malainai hinwi bo sobse bo waisa dirgho bojak bwswk hinkhe walai kha kisa, walai ma se nam block waisa block khai ri. Oh. Khe bono le ang mane recharge khai ri, tini recharge khai ro, hinkhe o MB nang khai MB khai rohoro, je nang hinkhe khai rohoro ang. Khe nwng bono rang rok da chalok kha? Chalok se. Oh, nini bwrwi le bo class rogo pori tong ba? Bo class 12 pori tongo dara. Oh, hinkhe nwng tabuk nini bwrwi no tamo kok rok kwchana muchung sa? Mane ani bwrwi no tei waisa ang kiphilna muchungo ta, ani bwrwi no tei waisa ani life o phaina muchung ta dara. Hinkhe mane ang bai tei kaham khai tongna muchung ta dara bo. Nwng alka number nini bwrwi no? Alka number bai call khaimani, mane number block khai rio ta dara, WhatsApp rok joto block khai rio, ang text khaimani reply riya bo. Oh. Mane bini ma baba songbo kunu saya do, mane je bini bwsasong bagwi se bo akhe tongo, bini bwsasong pho phwrwngya do. Khe ano simi jole jago bini ma baba song ta. Khe ang mane kok sakha khe bini ma baba song khe chajak nangkha. Ang khe abono sago, mane ani tei waisa ani life o phaiwi mane kaham khe kok sana muchung ya, ang khe bai se kok sana muchung ya dara. Khe mane je bwrwi phano wngthong kok se sana muchung ya ta hinkhe bo ano bwkha ri hamjak bwle, mane ang bono bwkha ri mane chongkha, hinkhe bo ano chongo hinkhe kisa misa no ma balainai bwle no dara hai de ba. Direct nwng khe logi kha baksa khe tongna hwnwi life ni bagwi uansukna kha hai ta. Mane bwskang lama yapri sena hwnwi. Hinkhe do bo mane sai tongo do dara, mane kaijaknai hinwi sai phaikha do. Hinkhe bo ang bai kaijaknai hinwi sago, mane kaijaknai hinwi joto saka, ang bo sajaksa hinkhe chini yang bo mane yang bo sajak kok bono, hinkhe ang bo bongni yang sajak, hinkhe bongni yang borok lai joto sai manano. Bongni classmate ni mane bwrwi phano chwra phano joto sai mano bongni yang ni. Hingkha khe a bini dol rokno nwng swngwi naikha sa, bo tamni bagwi ani number rok block khai rikha rok hinwi? Bini mare sago, mane kisa norok tamo malai hino, malai mani kisa walai hinwi. Abo bagwi khaio hinwi sao ta, hinkhe tamoni abo khai wnglai hinwi hino mare khe ta, bini mare ta abo. Oh, oh. Yang go, ta hiya yang tongo bo khe, yang tam para thangkha bong para, pokoi tongkha ta, mare song para. Yang go, Teranagar bisi chaja borok. Oh. Hwnkhe nwng tabuk nini maireno bini bagwi kuno kaham hamya kok rok swngkha, mane bo, mane nini life o kiphilnai jada, kiphilya jada, abo hai rok. Bini mari bo to ani bwrwi, bwrwi. Mane bo thangkha sikha. Oh. Hwnkhe bo thangwi bini mari ba ano resti do. Bini mari ba ano resti, bini mari ba ang kok sabo hino, agi bo hino, bo ano kok sai tong hino. Bini mari sini tongo, ang mari kwlai tongo, ang tamo kok sanai na. Abono ta. Resti, mane nama block khai rio, bong nogo thangwi ta. Oh. Hwnkhe, ulo khe aro waisa bro walai kha bo bai, mane ani bwrwi walaiwi, bo sai rikha na, bini mari no WhatsApp block khai ridi hino, WhatsApp block khai rikha bini mari bo. Oh. Mane a nini mare, a bwrwini bini mare nini number block khai rikha hai cha. Oh, risi tili nya. Risi tili hinkhe je borok phano kok sakha hinkhe kisa dol bai ma sanai bwle, obo phano risi tili ano. Abo to ma sanai no. Hinkhe ang le khe kok se bono line bo dai naio, line da khe khe bo call maya hinkhe bo kutuk kha. Hinkhe bono le mas maya ang call khaiwi. Bo khe je, mane jesa chwla bai phano kok rok saka, yang yang phatar haste wngkhana hinkhe bono no nini permission rok nawi ja thang na khe saya kwrwi. Haiya, bo saya bwla no, mane o waisa bo je Bisa Munjoro je Mahalaya kwrwi dara. Mahalaya phoro Bisa Munjoro station tongo do. Oro berai tong khe bo. Khe ano sa saya bo, ano call khai saya do. Khe ulo khe ang kisa walai obo khujai saka hinkhe, obo sama je bini ama swng hai sao hinkhe, borok bini ama bo ano saya, call khai ta. Borok bo call khai saya hinkhe ano bo, khe ani bwrwi bo swngya, thanai hinwi bo saya. Ang khe ang berna hinmani, ano khe ber rwya, bo simi ber tongyo. Ang simi nogo ma tongo ta, bo simi beraio. Hwnkhe nwng khe tabuk nini bwrwi chwla da mankha maya, nwng khe tamo uansuksa tabuk bahai nini bwrwi na khe alka chwla bai da mankha mane life partner rok da manwi thangkha nini bwrwi abo hai rok tei uansuk nwng khe tabuk. Uansuk man do, mane obo tei rok hinwi uansukha ta ang, mane sabrum ang obo tei hinwi uansugo, mane bo chwla kwtal rok mankha na, obo rok hinwi chongkha ang khe, hwnkhe actually mane ang tei waisa koijago, mane bono tei waisa ani life o phaiwi. Mane tei waisa ani life phaiwi kok sana muchungo ta bo bai. Ang sabrum brum mai cha maya, twi nwng maya. Kuphur bo ma kabo, je jaga bo thang phano ma kabo, mane ber thani phano ma kabo.